Na mundu ku ora un hende hui no ta un notisia grandi. Por ta nan ta hui, nan ta ni pa nan ta notisia. Di otro banda tin pais na mundu tambe ku si bo purba hui nan ta tira bo. Den nos sistema legal esei no ta no ta un hustifikashon pa un hende ku e prizon bo tir'é. Na momento ku bai detene un hende anto ya e no kumpli ku sierto kosnan e ta kore risiko di wòrdu tirá, depende foral ken bai arestá bo. Pero no ta asina i si ku djis un hende a sali bo tega tir'é. Pa protehá e prizon, e personal tin e derecho di usa, esnan ku ta kuida e prizon, arma i e por yega tambe na konfrontashon kaminda ku hende lo wòrdu tirá. I mi no ta deskartá e posibilidat mirando ku e forma kon sierto hendenan ta bini serka di prizon purba krea sierto risiko ku si nan bai un tiki muchu leu ku lo usa forsa duro kontra nan. Esei no ta di wòrdu deskartá. Pero mi por bisa ku e echos ku un hende ta kore por ehèmpel fi polis so no ta un rason pa bo tira den su kabes manera ku nan ta hasi. Na sierto otro paisnan. Si nan leu, nos sistema legal no ta duna bo e libertad ei. Ya, pero den caso di specifico den siman aki nos tin dos preso hui, señor ministro a duna un splicacion amplio, of en todo caso un splicacion con esei a sucede, buraco ta existi, muraya, pero toch bo ta haña keda bin pregunta djafor ta bisa pero ba sali pafo di e edificio di kia, con ba logra ba logra, pero ora bo ta den cura ei. Ku un kura asina haltu ta kasi imposibel. Laga mi pone un kos kla si por ta pa e diskushon no bira unu ku no ta wòrdu komprendí. No ta asina ei ku nada ta wòrdu hasi, pasobra tin un investigashon profundo andando. Mi no ta den libertat pa publiká awor aki nan kaba tur e detayesnan i tampoko mi no tin tur e detayesnan komo kiera ku ta wòrdu hasi un investigashon dor di Landsrecherche ku mi a pidi mei ta trempan ora ku nos ta wòrdu informá. Mi no ta asina ei si ku nos ta bisa. Ku ya nos ta hon, nos no wòri. Nos kita esei, laga esei ta hopi kla. Si nos ta tuma e kon aki hopi na serio, si tur investigashon ta wòrdu hasi dor di tur ángulo ta wòrdu mirá, tur hende ku tabata trahando, tur a wòrdu ta wòrdu skuchá i ta analisá tambe si ta tin sierto kosnan ku a tuma lugá ku ta krea èkstra risiko, si ta tin nalatigheid, etsetera. Men esei ta den pleno investigashon i na momento ku esei ta kla e lo wòrdu divulgá i si asina ku tin fayonan ku a tuma lugá, lo tuma tambe medidanan disiplinario. Pero no ta asina ei, nan e pone hopi kla. Ku a nos e promé kos ku nos ta hasié na e momento ku ta ban buska un scapegoat, no, nos ta bai wak e ku nos a tuma tene kuenta ku e limitashonnan ku tin i e investigashon ta tumando lugá. Pues si nos tuma nota e kantidat di kasonan ku a bin ta tumando lugá último añanan aki, e rebelionnan i e walkout di trahadónan, lantamentu, i si nos pone banda di esei e situashon i e realidat ku e ministro ta schets den e último dos dianan aki, Un desishon si kai urgente. E desishon, si. So un por warda muchu mas. No, e desishon a kai ku lo basha bou parti di prison aki i lo rekonstruí un parti di dje. E desishon a kai kaba. Tin un komishon trahando riba e ta ki forma ta bai hasi el. E komishon lo bai tambe konsehá riba loke ta e aspekto di kon ta finansi'é. Mi esei tur ta a tuma e desishon a wòrdu tumá. Awor aki loke a tuma lugá awe tambe ta ku un desishon urgente pa nos realoká fondonan di FDA pa nos por solushoná un parti di e problemanan ku tin den momento aki. I un kos importante tambe mi ta kere ta pa mustra ku e e approach e biaha aki ta bai ta diferente pasobra normalmente ta yega un arkitekto traha un prizon, awor aki nos ta envolví bai envolví mas hende i nos ta hasi un proseso kaba kaminda a puntra opinion di mashopi hende ta traha den prizon tambe kon e prizon mester wòrdu traha pasobra ku Traha un prizon djis pasobra e ta wòrdu traha na otro kaminda òf un kos ku nan a eksperimentá ku den otro kaminda ku sea a duna òf no a duna resultado, i bin pone kinan no ta no ta e solushon. O kiko nos tin hasi awor? Ta cell block nan nos tin basha abou pa traha cell block nan nobo òf si Sí, sí, nos ta basha, nos ta basha parti di cell block nan abou, anto pa traha cell block nan nobo, pero un kos bo tin ku tene kuenta kuné, awendia teknologia ta un ròl hopi importante den konstrukshon di prizon. Den e prizon ku nos tin, por ehèmpel, Bo tin masha hopi poko posibilidat pa por ehèmpel instalá kámara. Pasobra bo e dor ku e plafòn di prizon ta asina bou, òf e parti ariba di prizon ta asina bou, ku kámara ku bo pone nan ta nan ta kibra. En esei kaba ta un kos ku bo tin tene kuenta kuné ku bo mester lanta por ehèmpel e e gangennan den e prizon. Si bo tene kuenta ku e e prizon tin parti di e prizon kinan ku ta kompletamente diferente traha ku esun aktual, ku den todo kaso ta mas mihó ku esaki, pero ku e aspekto di teknologia no a wòrdu bisa kompletamente involukrá den dje. Pero esei ta loke ta tuma lugá den prizonnan moderno. E ta nifiká tambe un redukshon di kosto i un oumento tambe di, dor di uso di teknologia, un un èkstra soport pa bo limitá sierto risikonan ku bo ta kore na momento ku bo dispone solamente hende. Bo tin awor aki un kombinashon di hende i teknologia ku lo mester bai oumentá no únikamente. e seguridat di e personal, pero tambe di esun ku ta wòrdu detení. Ta kòrda algun luna pasá, sea tabata ku señor Josy Figaroa òf ta ku señor Marlon Cruz di DOE, un di dos nos a papia ku nan riba e situashon di Kia. I ta kòrda eigenlijk, mi por hura ku ta señor Figaroa, mi poko sigur, pero en todo kaso DOE a bisa nos ku tempu eigenlijk a traha e edifisio aki no ta tur e adviesnan ta positivo. A señalá e parti di e influensia di salpeter i ku esei lo trese su debido problemanan ku nos ta pasando den dje ora aki. Awor e pregunta ta, nos kier tòg laga kia einan? E ta e ta e ta e ta un bon desishon pa bo laga einan? Òf kisas mester trese tempu pa den? Bo tin un parti di e prizon ku ta bon, ke men si bo tin ku hasi un eskohensia, si bo ke bai konstruí algu kompletamente nobo na otro lokalidat, bo tin buska un lokalidat, mi ta kere ta tuma bo añas promé ku bo yega na algu adekuado, siendo ku e situashon ku tin awor aki no por wòrdu mantení mas. Ke men i e renovashonnan ku a wòrdu hasi di tantu miyon algun aña pasá a wòrdu hasi den mesun lokalidat. Ke men no ta lógiko e ora pa bo bisa, no, awor mi ta bai eskohe pa traha un prizon kompletamente nobo un otro kaminda. Un otro kos ku bo tin ku tene kuenta kuné ta ku e e forma ku e lugá aki a wòrdu konstruí ta hasi ku e ta muchu mas vulnerabel pa e efektonan di klimatológiko, salpeter. E mantenshon di e lugá ta di tal índole ku e efektonan ta hopi mas mas grandi. Pasobra ku si bo tene kuenta ku por ehèmpel na ayer mi ta duna un komparashon ku mi mes a traha den añasnan na hospital. Si bo mira e kantidat di hendenan ku nos ta tin na hospital pa mantené hospital i bo kompar'é ku loke tin na prizon, e ta dies bes mas tantu na hospital ku tin na prizon. Siendo ku prizon ta wòrdu usa hopi intensivo i nan ta bai om ku e prizon hopi mas bruto i ku hopi ménos bon intenshon ku por ehèmpel un hospital. Ke men e forma kon a traha na mantené prizon kinan tambe tabata absolutamente insufisiente i nos ta trahando awor aki, nos ta hasiendo esfuerso grandi pa por haña un par di hende mas pa yuda den esei. Ayer un persona a bisa mi ku na Merka, si ku mi ta na Merka en todo kaso, nan a bai over na privatisá prizonnan. Foi sektor privá, anto gobièrnu tin ku paga òf. Anto basta aña ta hasiendo. Hasta famia tambe ke tin ku paga algu èkstra si bo ke pa bo famia haña èkstra chus. Den prizon bo ta paga. Gobièrnu ta paga manera AZV, base. E no ta un idea, uno, i dos, si nos ta bai bisa renobá kompleto. Un idea, por ehèmpel, pa trese idea aki na Soga, por ehèmpel, bisa abo ta finansi'é i mantené, pasobra e problema di gobièrnu ta e mantenshon. Tur e opshonnan ei ta riba mesa. Bo tin ku tene kuenta ku tin hopi fórmula i mi ta kombersando ku hende di CPT tambe, nan a mustra, nan a mustra mi riba e echo ku, por ehèmpel, na Inglatera, Scotland, ta tin un Tin un prizon nan ta kalkulá ku e ta kasi mitar mas barata pa bo mantené òf operá un prizon privá ku dor di gobièrnu mes. Pero un kos importante ku ta hunga un ròl hopi grandi ta e echo ku ora ta konstruí prizon awor aki ta hasi optimal uso di e teknologia. Por ehèmpel na Merka mi a bishitá un prizon kaminda ku tin mas o ménos Mi ta kere un un persona, pa mi ta sigui, no mas o menos, un persona por operá henter e prizon. E por perkurá pa tur hende sali for nan sèl, e por perkurá pa tur hende wòrdu será den nan sèl, ke mi e ta operá ful e prizon, habri tur porta, tur kos, un persona. Anto, klaro ku tin hende ku ta traha ku e prizoneronan, e sistema merikano ta diferente ku di nos, i bo tin un tim di intervenshon ku ta, i na Merka e regelnan ta hopi hopi estrikto, e nan bo tin. Bo tin ku e mínimo ku bo hasi, nan ta nan ta baha riba bo di bia, tase bo i pone bo den den solitary confinement, kashòt. Ke men e e ta un régimen kompletamente diferente den sierto prizonnan, pero bo por eskohé un régimen asina i solamente si bo tin e e e uso di teknologia i bo tin un edifisio hopi adekuado. E e bo sa den e teknologia di. Kriminalnan a komprendé ku esei ta un di motibunan ku hopi kos tòg di bo ta haña ku no ta lanta ku outoridat fásil pasobra e kriminalnan ta bisa den entre otro ku nan no bai buska problema ku outoridat di Aruba pasobra nan ta preferá pa hasi algu i kai será aki i no na Venezuela òf Colombia pasobra e régimen ku nos a piaba di dje aki i ku señor Dowers ta menshoná por ehèmpel di Merka na Aruba ta hopi mas suave. I i i i ya. Sí. Sinti ku einan nos tin nos tin muchu opshon. Nos bisa Hulanda nos ke kambia nos regimen segun mi to. No, nos tin un regimen, ya bo bisa europeo, en todo kaso dirigí riba e dirigí dor di e tratadonan internashonal ku ta tratadonan, por ehèmpel tratado di Roma. Anto hopi bes ora ku bo mira kon leu e ta bai, e ta parse asta tin bia manera ku esun ku hasi malu ta tin mas derecho ku esunnan ku ta hasi bon. Esei ta e loke ta biba den hopi sosiedat europeo. Bo ta mira na Hulanda hendenan ta kuminsá rebeldiá kontra e sistema. Ultimo nos por a mira por ehèmpel ora ku a laga Volker van der Gee ku a mata Pim Fortuyn sali ku e komunidat a bisa ya nos den koki inakseptabel. Pero den sistema e lei hulandes e ta reglá ku na momento bo sinta dos tersera parti di bo kastigo outomátikamente bo ta sali. Den nos sistema no ta asina. Den nos sistema a bisa ku nan mester pidi anto ta un fabor bo ta haña di Minister di Hustisia si akaso ku bo ta komportá bo mes bon. Men si bo no ta komportá bo mes bon nos ta eskohe pa laga bo keda sinta bo kastigo kompleto. Na Hulanda no ta asina. Anto bo ta mira ku e kos nan aki tur ta basá riba lei, derecho etcetera ku hende nan aki nan tin. Ami mes ta haña ku tin bes e ta bai muchu leu. Pero no ta kita for si ku un prisonero mester wòrdu tratá humanamente, mester por wòrdu rehabilité, pero esun ku no kier, pero bo mester un regimen hopi pisá p'e dan. Pero tin un toetsing internamente den kia? Ki ora kia lo bisa ministro nos ta nos ta desconsehá pa laga preso a Sí, sali? esei ta un pregunta hopi interesante. I i eigenlijk e pregunta kardinal, anto p'esei e ora bo papia over di e struktura, i p'esei bo ta bisa ora mi ta hustifiká sierto kosnan pende nan no. Ora bo tin un prizon ku ta traha di tal forma ku bo por kategorisá bo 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 detenidonan, e ora ei bo por traha na resosialisashon i e ora ei bo por traha na krea un ambiente ku ta hopi sigur. Pasobra si mi sa abo ta un risiko hopi alto, bo ta un kaminda bo ta. Si mi sa ku abo ta un hende ku ke ba drenta por ta un poko dwars, pero abo mi ta mira bo ta bai positivo, bo ta bai na un regimen mas suave. I si bo no ta tende, bo ta bai bèk. Ke men, una bes ku bo tin e posibilidat ei bo por manehá e e e e gruponan ku bo tin detení den bo prizon, e ora ei bo por traha na rehabilitashon i bo por mantené un prizon bo na òrdu. Si no, loke bo tin ku hasi ta tolerá kosnan gewoon ku nan ta hasi. Enton e e problema ku a lanta den prizon último akinan a lanta pasobra ku a bai kontrolá nan. I despues ku a kontrolá ku a konstatá ku ta tin dos telefon ku a kita nan fe nan, nan a disidí di bini den akshon. Pero mi tin ku bisa na banda ku tin investigashon andando kiko presis a pone ku a for fasilitá etsetera etsetera. Esho ta keda si ku por ehèmpel ta tin hendenan ku ta será den e mesun sèlblòknan aki ku no tabata ke sali fe nan sèl pasobra nan no tabata ke pa esnan ku a lanta hasi daño na nan sèl, kima nan sèl i kaba ku tur loke nan tin den nan den nan den nan sèl. Awor e persona aki tambe a bira víktima feitelijk di un grupo i despues nan tur mi ta mira a rebeldiá huntu ku otro, pero ta tin un grupo ku ya awor aki ta wòrdu a wòrdu identifiká, mas o menos un parti grandi ku a wòrdu detení tambe i ku ta bai ku ta kologá awor aki un un todo kaso kargonan ku ta duna un kastigo di 12 aña riba nan kabes. Ke men no ta asina ei ku e grupo aki Ku i tin dinan ku tabata ei den pa kosnan muchu mas òf muchu ménos pisá ku a lanta awor aki nan ku tin un karga awor aki nan di 12 aña riba nan kabes. Kimen no ta asina ei ku e kos aki ta un kos kaminda ku tur hende ku ta den e prizon a a dum'é òf tur hende ta partisipá na e tipo di vagabunderia aki, pero nos no por kategorisá e e gruponan Pero si mi ta adekuado. puru puntra señor minister awor si ei den tin un forma ku no ta toets. Sí, Laga nos esei asumí no. ku Patrick Pascal ta será i Patrick Pascal ta e kabes di e e e rebeldion di ayer. Tin un kaminda ku mi nòmber ta wòrdu notá pa aki dos tres aña ora mi twee derde deel yega ku mi manda un karta pa ministro pidi pa mi sali ku kia bo manda bisa ministro, señor ministro bo ta kòrda dia 20 di mei e chòmi kia falta respèt el a lanta rebeldion Sí, sí, anto no, base esei sí. esei nos no ta bai duni? E restrikshon ei ta wòrdu tení, tin hende ku asta ta haña por ehèmpel e e permiso, dus nos bisa e VI, duna i ku si nan komporta nan mes mal despues ei tambe nos nos ta halia aden. Ke men esei sigur sigur tur ta tene ta tene kuenta ku na momento ku bo hasi e petishon. Kontrario na e situashon na Hulanda i i i na otro parti di di Reino. Seka nos, nos ta masha estrikto riba dje i e esnan ku awor kinan klaro nan a pèrdè nan posibilidat pa haña VI, ke men nan tin ku sinta na kastigo kompleto, plus ta bini un kargo nobo ke men nan ta pasa basta tempu den prizon. Por ta nan ta mak mei dia ku e prizon nobo keda kla tambe. Awor den.